A mae'n holl bwysig bod hwn yn iawn. Mae yna sawl dosbarth wedi bod trwy'r wlad, trwy'r blynydde. Os ydy'r marcs yn wrong, mae hwnna'n achosi chaos. Felly mae'n rhaid cael y marciau lawr. Mae'n cymryd amser i gyfri pawb yn y fe. Ac i dyliga di, Rob, wedi bod yn ddosbarth da, dosbarth ar adferch sy'n sicr wedi cynyddu mewn poblogrwydd hefyd. Boblogaidd iawn, mae'r rhaid gweud, ond mae'r dosbarth yn disgwyl yn gryf. Mae yna 3/4 o'r ein yn nifel da iawn yn gadi dangos pwy mor bwysig mae'r adfarch ar hyn o bryd. Wrth gwrs mae'r adran cobiau a'r adran o dan gyfrwy'n cael sians arall dydd Iau, wy'n deall, neu yn cylch y cyffylau ar diwrnod arall i gystadlu adran sydd yn rhoi sians i gael y tocyn i fynd mlaen i sioe ceffyl y flwyddyn to. So, os oes cobyn neu adran o dan gyfrwy gyda ti, mae hon yn gallu bod yn sioe fach fysi iawn. Mae hon yn olygfa neis yn dwi. Tuag at y diwedd pan ni'n gweld y beirniad a'r stiwardiad yn ymgynnull. A Samantha'n amlwg wedi bod yn gweithio'n hynod o galed wrthi yn sychu'r chwys oddi ar ei falcen. Fel arfer, am so wyt ti'n gweld mae'r stiwardau yn neud y cyfri, a fel wyt ti'n gweld ambell waith mae'r ddoi feirniad yn mynd at y stiwardau. O'n i'n sŵn yn gynharach am os ddoi neu ambell i geffyl ar un marcs, mae rhaid i ti ddewis beth sy'n cael y ple sy'n gorau. Wrth gwrs, fel wedes ti, y reid sy'n holl bwysig, os doi geffyl a yr un marcs ar diwedd dydd, y raid marc sy'n achosi'r ceffyl i fynd lan y lein neu ennill yn fe. Achos bod hi'n gystadleuaeth tan gyfrwy? Yn bydnod, ie. Un beth wi byth yn deall, wy'n gweld sioeau trwy'r wlad, mae'r stiwardau hyn yn trial cownto a ado beth sy'n bod y calculator yn y cylch gwyd. Mae fe lot yn ffastach ac yn rhwyddach, yn bydde fe? Yr hen ffordd tel. Hen ffordd. Dangos y berthynas arbennig sydd wedi bod rhwng y ddau yn gytun ac yn drymlaen yn dda. Tipyn o drafod. Ie. Ac yn sôn am y profiad o weld ac o farchogaeth. Ie. Wrth gwrs mae nhw, y ddoi feirniad, wedi gweld pwy sydd wedi ennill a diwedd dydd, a mae'r ddoi'n disgwyl digon hapus. Ar hyn o bryd, dim bod y dosbarth wedi bennu dyffryn gwys y Picasso sydd ar y brig, ond gall popeth newid. Dyw'r hatiau ddim i ffwrdd eto. Ond ar ôl gweud ni, mae Boardhouse, dim ond ni'n gallu gweld ar y llun eto, ond mae wedi cael ei dynnu mlaen. Emma Boardman dythrwyn gwy Sir Picasso sydd wedi cadw y top spot a dyma fi ar y llun nawr. Sir Picasso, ti flan i ni nawr, wedi bod yn llwyddiannus iawn trwy'r blynydde. Mae'n disgwyl yn batrwn wedyn ni bydd Paul Harper mor hapus a Samantha i rhoi ymlaen i ennill y dosbarth cyntaf o'r adran dy a'r adferch o dan gyfrwy. A mae'r eiliadau yma yn teimlo fel sy'n nhw'n hir iawn ar ddiwedd cystadleuaeth o'r fath. Ond dyna ni, mae'r hibanau mas, a'r cardiau hefyd. A'r het ar fi'n cael ei ddiosg. Dyna ni te, yr hiban yn saff a gair o lon gyfarch oddi wrth Miss Samantha Roberts a Paul Harper. Dyna chi y ddau sydd wedi bod yn beirniadu'r gystadleuaeth yma ac fe ath y wobr gynta i dyffryn gwy Sir Picasso ac yn eiddo i Miss Emma Boardman yn ennill yr adran adferch dros 4 blwydd oed gyda'r cobiau Cymreig. Sir Picasso, wrth gwrs, wedi cael ei fagu gyda Miss G. Griffiths allan o Trefalion Picasso ac mas o'r gaseg Pennal Sian.
Picasso wrth ennill y dosbarth hyn yn ennill tlws Llanafianto. I cael ei donedo gyda Mr. and Mrs. Carter. Gallu nadlu nawr. Wedi cael y pôl cyntaf i'r brig a wedi cael ei ferniadu a wedi'n cadw yr spot bach na. Ac yn gwybod fe fydd yr hediad yna dod, y glory run fel maen nhw'n gweud o flaen yr eisteddle, ac yn rhoi'r sioe ddyledus i bawb sydd yn yr eisteddle. Wedi hir bendroni a thipyn o chwysu, fe nath Samantha Roberts a Paul Harper benderfynu mai dyma'r un bydde'n dod i'r brig yn adran yr adfyrch gyda'r cobiau Cymreig. Dyffryn gwy Sir Picasso ac yn eiddaw i Miss Emma Boardman oedd yn mynd â hi y bore yma ar ddornod cynta y sioe fawr yma yn Llanelwedd.